ʻāpī, e tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e tē ʻoaʻoa nei ʻāʻau i te fāriʻi-faʻahou-raʻa atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō hoa rā e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, e haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, mai niʻa atu i teie tahua natirara, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i terā vāhi, terā vāhi, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu ʻoutou atoʻa tei roto i te fare maʻi, roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana. Teie poʻipoʻi nei, e fāriʻi faʻahou mai ā tātou i tō tātou nei mau tāvini, ʻoia hoʻi te taeaʻe Anselme, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei mahana ʻāpī, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na tātou i roto i te poʻipoʻi Faraire, tā tātou e ʻāmui faʻahou nei, nō te atuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Tioti i Manihina. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, te mau hoa here, te mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻati i Pōrīnetia nei, e i Niʻa Mataʻi atoʻa nei. E maitaʻi ā tātou, e nā te Atua tātou e tāmahanahana mai i tāna ra parau mau. Māuruuru. Māuruuru. Tae noa atu te taeaʻe Tioti, ʻia ora na faʻahou ā tātou te fārereiraʻa i te mahana Faraire ʻāpī, e aha te huru i Manihina? E, māuruuru, māuruuru maitaʻi teie tātou i te poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi tātou i te mea fārerei ā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie faʻanahoraʻa nā te Atua, ʻaita, mea maitaʻi ia, mea maitaʻi ia mātou i ʻō nei Manihina nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua tātou pāʻatoʻa ʻo tē fānaʻo ra i te parau nā te Atua i te poʻipoʻi, ʻia riro te reira ei māʻa vārua nō te ʻutuāfare, nō tātou tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, taeaʻe Anselme, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru. ʻOia nei, tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, te ora tā ʻoe e hōroʻa ia mātou tātaʻitahi, e tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai ra, e nā ʻoe e tauturu ia mātou. Māuruuru atoʻa te māʻa vārua, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te heheuraʻa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tauturu ia mātou i roto i tō mātou haereʻa i te pae tino nei, i te pae mōrare, e hau atu iho ā rā i te pae vārua. E tauturu mai ia mātou i teie taime nei, i roto i te tuatāpaparaʻa, tā mātou ia pure tāparu ia ʻoe tō mātou Fatu, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Mai te ʻore ā tātou e faʻaroʻo faʻahou mai ā, nō teie hoʻi faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō te mea e faʻaharuharu noa ra nā tātou i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa mai nei. Arā, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou mai nā niʻa mai te mau rātio. Tā tātou tumu parau rahi nō teie tuhaʻa e toru, te parau hoʻi ia nō te ʻEtoto. Nō te mea e parau faʻahiahia nō tātou tātaʻitahi teie mau tumu parau. ʻIa nehenehe atoʻa tātou e rave mai i tā tātou mau Pīpīria, ʻia taiʻo atoʻa tātou i te mau taime, i te mau mahana atoʻa, tō tātou nei oraraʻa. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto hoʻi ia te ʻEtoto te pene 5, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, e nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e muri aʻe i te reira, haere atu ra Mōte rāua ʻo ʻĀrona, ʻua parau atu ra ia Faraō, tē nā ʻō mai ra te Atua ra o ʻĪteraʻera ra ʻo Iehova, e tuʻu i tāʻu mau taʻata, ʻia haere rātou, e ʻia ʻōroʻa i te ʻōroʻa nāʻu i te mētēpara ra. ʻUa parau mai ra ʻo Faraō, ʻo vai ʻo Iehova, ʻa faʻaroʻo atu ai au i tōna reo, ʻa tuʻu atu ai au ia ʻĪteraʻera? ʻAore au i ʻite ia Iehova, e ʻore hoʻi au e tuʻu ia ʻĪteraʻera. Terā ia tā tātou taiʻoraʻa i teie nei poʻipoʻi Faraire, e māuruuru atu tātou faʻaroʻoraʻa. Taeaʻe Tioti, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi. E, ʻoia, inanahi nei ʻua arataʻi mai e tātou i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i roto hoʻi i te puta ʻEtoto, ʻEtoto i te pene 6. Mai te ʻīrava 9, haere mai ʻīrava 13. ʻoia hoʻi te fifi ia, te fifi paʻi tā rātou i faʻaruru atu, faʻaruru atu nei i mua i te haʻavīraʻa a Faraō. E te mau fifi atoʻa tā rātou i ʻite ra, ʻoia rā, i muri mai ra, tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, e ʻohipa tāna e faʻaineine ra nō te nūnaʻa, ʻoia hoʻi, i te faʻaineineraʻa te nūnaʻa, nō te ʻāfaʻiraʻa ia i roto i terā hōʻē fenua, hōʻē vāhi pāpū, tāna atoʻa i parau atu ia Aperahama, ia Aperahama, ia Itaata, te parau ia nō teie nei fenua nō Tanaana, ʻo tāna i faʻaherehere nō te nūnaʻa, ʻia tātara mai ʻoia mai roto mai ʻAifiti, ʻia nehenehe ā rātou ʻia vai i roto te hau, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tiʻaturiraʻa i te parau a te Atua, ʻua parau anaʻe te Atua ra, e faʻatupu hua te Atua i tāna e parau. Teie noa e te mau haʻapotoraʻa i te manaʻo tā tātou i fānaʻo mai nei inanahi ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, haere ā tātou i mua, i niʻa i tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi. E faʻariro vau ia ʻoe ei Atua nō Faraō. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, e taeaʻe Sam, mai te peu ʻua faʻarirohia ʻo Mōte ei Atua nō niʻa ia Faraō, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? E, Ana, e hou rā tātou, hou pāhono atu i te pāhonoraʻa, e au paha tātou i ʻite atoʻa mai, e aha paʻi te ʻohipa i tupu nā mua aʻe. I roto i te ʻīrava, te roto i te Exodo i te pene 6 mai te ʻīrava 28 mai, nā ʻō ra, taua mahana ra, i parau mai ai Iehova ia Mōte i te fenua ra ʻo ʻAifiti. Ia Iehova i parau mai ia Mōte ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻo vau ʻo Iehova, e parau atu ʻoe i te ariʻi o ʻAifiti ra ia Faraō, i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu ia ʻoe na. Te ʻīrava 30, e ʻua parau atu ra hoʻi Mōte i mua i te aro o Iehova, e ʻere tōʻu i te reo matara maitaʻi, e aha hoʻi Faraō e faʻaroʻo mai ai iāʻu. Teie nei, tē ʻite ra tātou i roto i te puʻe ʻīrava nei, ʻua tae mai te taime, tē parau faʻahou nei ʻo te Atua, ʻo Iehova ia Mōte, haere ʻoe e fārerei ia Faraō, e parau atu ʻoe i te mau parau tāʻu e parau atu ia ʻoe na. ʻIa hiʻo mai rā tātou te pene 5, tae mai te pene 6, mea rahi te mau ʻohipa tē faʻafeʻaʻa, tē faʻataupupū ia Mōte, nō te mea, haere ʻōna fārerei ia Faraō, tei haʻateimaha roa atu Faraō i te hōpoiʻa i niʻa i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. E ʻaita tāna parau i fāriʻihia. E tē amuamu atoʻa mai ra tōna mau, te nūnaʻa iho ia Mōte. E te taime, roto i te pae hopeʻa o teie pene 6, tē parau faʻahou mai nei te Atua ia Mōte, haere ā ʻoe fārerei ia Faraō. E tē ʻite ra ia tātou teie nei, te pāhonoraʻa tā Mōte e hōroʻa ra i roto i terā ʻīrava 30, Exodo pene 6 ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra, tē parau atu ra Mōte ia Iehova. E ʻere tōʻu i te reo matara maitaʻi. E aha hoʻi Faraō e faʻaroʻo mai ai iāʻu. E ʻere ā tahi ra ʻo Mōte e hōroʻa i teie ʻōtoheraʻa, teie manaʻo nō te pātoʻi ānei, ʻaore rā nō te ʻore hinaʻaro, nō tōna taiā paha. E nō reira, e haere mai tātou i roto i tā tātou tumu parau, e ō mai ai tātou i roto i terā pene 7, Exodo pene 7, e te ʻīrava mātāmua. Tē nā ʻō ra, i reira tā Iehova parauraʻa mai ia Mōte. Inaha, ʻua faʻariro vau ia ʻoe ei Atua ia Faraō. Ia Faraō ra. ʻAe, terā paʻi ia teie nei, tē parau faʻahou mai nei ʻo Mōte i te Atua ē, ʻaita, e reo ʻūʻū tōʻu, e ʻaita tōʻu parau e matara maitaʻi. E riro tē ʻite ra te Atua tōna taiā paha, tōna mataʻu nō te mea, ʻaita i faʻaroʻohia mai i te taime mātāmua, ʻia fārerei ia Faraō, e hia mai te taime tōna haere, ʻaita i faʻaroʻohia mai, e tē amuamu atoʻa mai ra te nūnaʻa, e ʻite atoʻa tātou, e manaʻo feʻaʻa ʻo Mōte. Teie rā parau tā te Atua e hōroʻa mai ra ia Mōte, mea taʻa ʻē faʻahou. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i reira tā Iehova parauraʻa mai ia Mōte ē, inaha, ʻua faʻariro vau ia ʻoe ei Atua ia Faraō ra. Te tahi ia taʻahiraʻa ʻāpī, te tahi tītauraʻa, tā te Atua e hōroʻa ia Mōte. Mai te mea ra ʻaita e ʻōtoheraʻa. Taʻahiraʻa taʻa ʻē, taʻahiraʻa taʻa ʻē faʻahou atu ā tā te Atua e hōroʻa nei ia Mōte. E haere, e faʻariro vau ia ʻoe, inaha e faʻariro vau ia ʻoe ei Atua ia Faraō ra. Te tahi rā vāhi tāʻu tāpeʻa mai, Nā te Atua teie piʻiraʻa ia Mōte, faʻaueraʻa ia Mōte, e faʻariro vau iā ʻoe ei Atua ia Faraō ra. E ʻere nā Mōte iho ā, ʻeiaha paʻi tātou ʻia hape i terā vāhi. ʻAita ānei paʻi tātou te taʻata nei i teie mahana, e hinaʻaro atoʻa nei e faʻariro ia tātou iho ei Atua. I niʻa i tō tātou manaʻo taʻata noa. ʻĀreʻa roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo ra, nā te Atua mana paʻi ʻo Iehova e faʻariro, e parau atu ia Mōte, tē faʻariro nei vau iā ʻoe i teie taime, ei Atua ia Faraō ra. Haere ʻoe i mua ia Faraō, i niʻa i te tahi taʻahiraʻa ʻē faʻahou. E ʻere atu ra ʻoe te mea tononohia e au, ʻo Mōte tē tiʻa atu ra i mua ia Faraō, ʻa hia mai taime ʻua pātoʻi mai ʻo Faraō, teie rā taime e Mōte, tē faʻariro nei vau iā ʻoe ei Atua ia Faraō ra. I niʻa i te reira taʻahiraʻa, i niʻa i te reira tiʻaraʻa, mai te mea ra, ʻaita hoʻi e ʻōtoheraʻa tā Mōte. E au hoʻi ʻōna ʻia rave, te piʻi paʻi, tē haʻaitoito nei, tē haʻapāpū faʻahou mai nei te Atua i tāna faʻaueraʻa ia Mōte. E muri mai tē nā ʻō ra, e faʻariro vau iā ʻoe ei Atua ia Faraō ra, e tō tuaʻana ra ʻo ʻĀrona ei perofeta ia nā ʻoe. Tē ʻite ra tātou, i roto i te manaʻo, te piti o te manaʻo, mai te mea ra terā mau taime mātāmua ʻo Mōte e haere ia Faraō ra, i niʻa noa paʻi ia terā tiʻaraʻa tāvini nō te Atua, ʻaore rā e perofeta nō ʻō mai te Atua ra, ʻāreʻa rā i te taime faʻariro iā ʻoe ei Atua ia Faraō ra, e tō taeaʻe, tō tuaʻana ʻo ʻĀrona, ʻo te perofeta ia, ei perofeta ia nā ʻoe. Nō reira, te tahi ia tonoraʻa nō tātou o teie mahana nei, ʻo Ietu Metia. I niʻa i terā tiʻaraʻa, mea ʻo Mōte i terā ra tau, ʻo Ietu i teie mahana nei. ʻO Ietu ʻo tē piʻi nei ia tātou, e tono nei ia tātou, ʻia faʻaʻitehia tāna ʻevaneria, tāna parau i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, i roto i te Ioane, Mataio, pene 28, ʻīrava 20, ʻeiaha, te faʻaue ra, te tono ra ʻo Ietu i tāna mau pipi, ʻia haere nā te mau fenua atoʻa, ʻia faʻariro te mau fenua atoʻa ei pipi, e ʻia papetitohia atu i roto i te iʻoa o te Atua, te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, e ʻia haʻapiʻi atu i te mau taʻata atoʻa, i te mau parau atoʻa tā e haʻapiʻi ʻoutou nei, e inaha, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Mai te mea ra hōʻē ā piʻiraʻa, te faʻahiti, ʻaita rā tātou i piʻihia ei Atua i roto i te taʻata. E haere noa tātou ei ʻauaha parau, ei faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, ʻo Ietu te Atua, te Metia Atua, tē tono mai ra ia tātou, ʻia ravehia te reira tiʻaraʻa, ʻia ravehia te faʻaararaʻa i te parau o te ʻevaneria, ʻati tiʻa i teie nei ao, e hau atoʻa atu iho ā rā, i roto i tō tātou nei tuhaʻa moana i Pōrīnetia nei, nā motu, nā tuhaʻa e pae i Pōrīnetia nei, ʻia faʻaʻitehia tāna ʻevaneria. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Haere ā tātou i te tahi manaʻo ʻahua. Taeaʻe Tioti, tē faʻaʻite nei te Atua iāna iho, iā Mōte, ʻoia hoʻi, Iāue. Te auraʻa, e Atua fātata roa ʻoia i te taʻata, ʻaore rā, iho i tōna nūnaʻa, e Atua ʻoia tē faʻaau i te hōʻē faufaʻa nō rātou, e aha tō manaʻo nō ʻoe nei, taeaʻe Tioti? E, māuruuru, māuruuru, māuruuru roa nō teie nei uiraʻa. Hou tātou haere atu ai i niʻa i teie nei uiraʻa nā ʻoe. Haʻamanaʻo tātou i te taime o te Atua i te piʻiraʻa iā Mōte, nō te haere, tātara mai te pae nūnaʻa mai roto mai ʻAifiti. E uiraʻa paʻi tā uiraʻa tā Mōte i te Atua. E ani anaʻe mai te mau nūnaʻa, te nūnaʻa ē, ʻo vai tō ʻoe iʻoa? ʻO vai paʻi atu ē, ʻo vai paʻi te iʻoa tāʻu e hōroʻa atu? Haʻamanaʻo ra tātou te reira taime, tē nā ʻō ra te Atua ē, ʻo vau teie e vai nei. ʻIa, ʻo vai huru iʻoa, e aha paʻi huru iʻoa? Teie nei, i roto i te faʻanahoraʻa nā te Atua e hōroʻa ra i terā taime, tē hinaʻaro te Atua ʻia māramarama, ʻia māramarama maitaʻi ʻo Mōte, ʻia māramarama maitaʻi ʻoia ē, e Atua ʻē teie tā ʻoe e fārerei nei, e Atua tā ʻoe i mātau noa nō te haʻapiʻihia e ʻoe tō ʻoe metua vahine, tō ʻoe ʻāpīraʻa ra. E teie mahana tē faʻaʻite atu nei iā ʻoe ʻo vau teie e vai nei. Teie nei rā, i roto i teie nei pāhonoraʻa, tē haere mai ra tātou i roto i te pene 7. I roto i te pene 7, tē pāpū ra tātou ē, tē hōroʻa ra te Atua te hōʻē tiʻaraʻa, te tiʻaraʻa teitei roa e vai ra i roto i teie nei ao, ʻoia hoʻi i roto i te raʻi atoʻa, ʻoia te Atuaraʻa. Hōroʻa te Atua teie nei tiʻaraʻa Atua ia Mōte, e ʻere te parau ra Ietu, e ʻere te parau ra te Atua e Atua ʻoe teie nei, ʻaita. I te mea, e peu teie, ʻo tē ʻitehia i roto i te mau nūnaʻa haʻamori ʻĪtero, e au ʻia ʻite-mata-hia te Atua. Te mau ʻĪtero tā rātou e hāmani ra, tē ʻite ra rātou, ʻua faʻarirohia ia rātou ei Atua. E te mau ʻohipa atoʻa tā rātou e tiʻaturi ra, e ʻite rātou, mai te peu e ʻite tō rātou mata ra, e tiʻaturi rātou. I teie taime ra, tē rave ra te Atua teie peu tā rātou, e faʻatano mai i niʻa iho ia Mōte. ʻIa riro ia Mōte ei Atua tiʻa mua, e tiʻa atu i mua i teie nei ariʻi ʻo Faraō. Te huru ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, nō te mea, ʻua mātauhia rātou, e ʻite rātou i tō rātou mau atua, tā rātou e poiete nei, tā rātou e faʻahiti nei ʻo rātou te Atua. E teie te faʻanahoraʻa tā te Atua hōroʻa ra, e fānaʻo, e tiʻa e Mōte ei Atua i mua i te aro o Faraō, e ʻo ʻĀrona ra, e te ʻāfaʻi parau ia, ʻoia hoʻi te ʻāfaʻi parau, messager, ʻoia hoʻi te perofeta a te Atua. Tā tātou e māramarama ra i roto i teie nei tātararaʻa, i teie nei faʻanahoraʻa nā te Atua, ʻia ʻite pāpū tātou ē, nā te Atua e arataʻi ra, ʻo Mōte rā te tiʻa mai nō te Atua. E te ʻohipa i muri mai ra, nā te Atua hoʻi e rave, nā roto hoʻi i teie nei hōhoʻa, ʻoia hoʻi, faʻaatuaraʻa ʻo Mōte i mua i te aro o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i mua o te aro o te nūnaʻa ʻAifiti. Terā rā, Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. Taeaʻe Anselme, e taiʻo noa mai tāua teie ʻīrava. Teie ʻīrava i roto i te Exodo te pene 4 ʻīrava 10. Pene 4 ʻīrava 10. ʻAe? E, pene 4 ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte ia Iehova, e tāʻu Fatu, e ʻere au i te taʻata parau maitaʻi ia, ia ʻoe ā i parau mai i tō tāvini nei. E mai mai te mūtaʻa iho mai ā, e reo māʻaroʻaro e te maumau tōʻu nehenehe ʻia parau ē, e reo ʻūʻū tō Mōte ʻia paraparau nei. Nō te mea ʻua ʻimi rā te Atua hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe e rave mai ia ʻĀrona, mai tā tō tātou taeaʻe e parau hoʻi ra ʻāraʻuaʻe, ʻo nā te ʻau haʻaparau. E nō te faʻaʻite ra. ʻĀreʻa rā te mana o te Atua tei niʻa iho ia Mōte. ʻAita tō te Atua i faʻaruʻe. Nō te mau mea rā, tā Mōte e parau atu, ʻo tā ʻĀrona atoʻa ia e faʻaʻite atu i mua i te ariʻi nō ʻAifiti, ia Faraō. E ʻere ānei? ʻOia mau, tuahine Ana, e hiʻo anaʻe mai paʻi tātou te parau nō Mōte. Mai tōna mai ā fānauraʻa, ʻua tāpaʻo te Atua iāna, ʻo ʻōna te tahi tāne māʻiti nō te faʻanahoraʻa. Mai te ʻōmuaraʻa mai ā te oraraʻa Mōte. Mai roto i tō tātou oraraʻa te taʻata nei. Te taime tātou i fānauhia mai teie nei, ʻaita tātou e hiroʻa ra, e aha te ʻaveiʻa tā tātou e rātere, e aha te huru tō tātou haereʻa terā mahana e terā mahana. E tae mai te taime, ʻua paʻari ʻo Mōte, ʻua rave atoʻa Mōte i roto i tōna faʻanahoraʻa, e tae atu i te taime, ʻua taparahi atoʻa ʻoia i te taʻata ʻAifiti, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻatītīʻaifaro i tōna nau taeaʻe i roto i te peʻapeʻa, ʻaita i fāriʻihia mai. E ʻua horo ʻo Mōte, ʻua tiʻahapa atu ʻoia i te fenua nō Matiana, paʻi hoʻi ia Ietero, e ʻua rau te haereʻa o Mōte, ʻia tae mai rā i te taime i piʻi ai te Atua ia Mōte, i piʻi hoʻi terā ʻaihere e ʻama ra, e ʻaita hoʻi e pau ra. E te reira taime, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahiroʻa ia Mōte te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē. E ʻia piʻi aʻe te Atua iāna, ʻia tono i te Atua ia Mōte nō te haere i ʻAifiti, e te mea mātāmua, terā manaʻo taiā, ʻaita e taʻata, e reo ʻūʻū hoʻi au. E mai te mea ra e haʻapiʻi, e rave anaʻe mai au i te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou i teie mahana nei. E rave rahi te taʻata tā te Atua e piʻi nei nō te ʻāfaʻiraʻa i tāna ʻevaneria, nō te faʻaararaʻa i tāna parau mau. Hau atu i te anotau hopeʻa nei. E aha paʻi tō tātou huru i mua i te piʻiraʻa i roto paʻi i te reo tātou i faʻaroʻo i roto i tō ʻoutou faʻahapa ʻāʻau. Conscience, ā, roto i te faʻahapa ʻāʻau. E riro, ʻua faʻaroʻo na ʻoutou i te mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi taime, ʻua piʻi te Atua, e tē ʻite ra ʻoutou, e aha rā te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e tuʻu i roto i tō ʻoutou rima, e tē ʻimi nei paʻi tātou te ʻōtoheraʻa. ʻIa, e teie nei, ia Mōte ra terā paʻi ïa, e reo ʻūʻū tōʻu. Tā tātou i te reira roto i terā pene 4 tā ʻoe e taiʻo mai ra, pene 4 ʻīrava 10, taime mātāmua ïa terā te Atua te piʻiraʻa ia Mōte. E poro atu ra Mōte ia Iehova, e taʻu Fatu, e ʻere au i te taʻata parau mai, e ʻere au i te taʻata parau, mai iā ʻoe ā i parau mai i tō tāvini nei, e mai mūtaʻa mai iho mai ā. E nei paʻi tōna reo ʻūʻū e nō teie nei, te reira ïa te ʻōtoheraʻa mātāmua tā Mōte e hōroʻa ra. E tātou paʻi i teie mahana nei, tē piʻi atoʻa mai ra te Atua, tē piʻi atoʻa mai ra Ietu ia tātou, ʻia faʻaʻitehia tāna ʻevaneria, ʻati tiʻa ai tō tātou motu i Pōrīnetia nei, ʻati noa atu, e vevo ra ʻōna i roto i te ao tātou nei. ʻAita ānei tātou e ʻimi atoʻa ra te tahi mau ʻōtoheraʻa. E ʻite ra tātou, ʻaita paʻi te Atua e faʻaea. I roto i te mau mahana tā tātou i rātere mai, e rave rahi taime. ʻUa haere Mōte, e ʻua pātoʻihia mai e Faraō, ʻai, paruparu faʻahou te manaʻo. Haere atu ʻōna i mua i te nūnaʻa, pātoʻi atoʻa mai te mau parau nūnaʻa i te tahi taime, nō te mea ʻaita i tupu te parau fafau, e tupu hoʻi tō ʻoruʻoruraʻa. E ʻia tae mai i roto i te mahana tā tātou i teie nei, tē hōroʻa nei te Atua te hōʻē faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi ia Mōte. I te nā ʻōraʻa atu ia Mōte, tē nā ʻō mai ra te Atua ra o ʻĪteraʻera, ʻo Iehova, e tuʻu i taʻu mau taʻata nei, e tuʻu te mau taʻata ʻia haere rāpae, Exodo pene 7. Exodo pene 7 ʻīrava 1, nā ʻō ra, i reira tā Iehova parauraʻa mai ia Mōte, inaha, ʻua faʻariro vau iā ʻoe ei Atua ia Faraō ra. Tē tono nei au iā ʻoe i niʻa i te tahi tiʻaraʻa taʻa ʻē atu ā. E au iā ʻoe ʻia haere. E nō reira, mua i te faʻanahoraʻa, ʻua ʻite mai ʻo Mōte, e rave rahi taime tōna pātoʻiraʻa, ʻimiraʻa i te mau ʻōtoheraʻa, i teie taime, tē parau faʻahou mai nei, tē faʻaitoito faʻahou mai nei te Atua ia Mōte, e haere ʻoe, e faʻariro vau iā ʻoe ei Atua i mua ia Faraō. ʻAita ānei te Atua e nā reira atoʻa ra ia tātou i teie mahana? Tē piʻi atoʻa nei te Atua i te mau tāvini, i te mau taʻata atoʻa, e tae noa atu te feiā ʻāpī, i roto i te parau tohu e faʻatae e Ioera. Tē parau ra Ioera, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e tono vau i tā ʻoutou mau tamariʻi tamāroa, mau tamariʻi tamāhine, e faʻaʻite i te mea, te ʻevaneria, e te mau feiā paʻari, e ʻōramahia rātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, ʻua tae tātou i terā uʻi. E au tā tātou mau feiā ʻāpī atoʻa ʻia hiroʻa i te parau tā te Atua i vaiiho mai, ʻia faʻaʻitehia ʻati tiʻa ia tātou. ʻAita paha tātou i riro, e tonohia ʻia riro roa ei ʻorometua, mai te taʻata tātaʻitahi, tē hiroʻa i te parau nā te Atua, te parau fafau, parau faʻaora tā te Atua e tuʻu mai ra i roto i teie nei ao, e au ia tātou tātaʻitahi ʻia faʻaʻite te vāhi tā te Atua faito i hōroʻa mai. ʻIa au te tāreni tā te Atua i tuʻu i roto iā ʻoe, ʻa faʻaʻite te ʻevaneria nō Ietu Metia. Te tahi ā hiʻoraʻa tāʻu i ʻō nei. Nō Mōte, e faito taʻa ʻē paʻi ia tā Mōte, mai teie mahana rā, mau taʻata atoʻa, tae noa atu i tā tātou feiā ʻāpī, e mau tamariʻi, e piʻiraʻa tā te Atua e tono ra ia tātou ʻia faʻaʻitehia tāna ʻevaneria. ʻIa faʻaʻitehia i mua i te aro o teie nei ao, ʻia tuʻuhia te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi i roto ia Ietu Metia, nō te parau nō te ora mure ʻore. I roto anaʻe ia Ietu Metia e noaʻa ai taua ora ra, e ʻaita atu. Te manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Taeaʻe Tioti. I roto paʻi i teie fārereiraʻa tō Mōte i te tamariʻi, i teie nūnaʻa, i teie nūnaʻa nō ʻAifiti. Noa atu ā paʻi tō rātou faʻaroʻo ʻore, ʻaita rātou hinaʻaro faʻahou e tiʻaturi. E te hiʻoraʻa i ʻō nei, ʻua tātarahapa ānei teie nei mau nūnaʻa i mua i te Atua? Taeaʻe Tioti. Te reira uiraʻa, te reira uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, mai te mea ra, ʻia hiʻo tātou i roto i te roaraʻa o teie nei ʻāʻamu, i muri mai tē nā ʻō atoʻa hoʻi ra i te parau nō teie nei nūnaʻa, e nūnaʻa ʻetaʻeta. E nūnaʻa ʻetaʻeta paʻi teie tā tātou i ʻite nei i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E tē hinaʻaro ra te Atua ʻia faʻaineine pāpū ia rātou, faʻaineine pāpū ia rātou i roto i te ʻohipa tā te Atua e faʻanaho mai nō rātou. E nō te parau nō tā rātou tātarahapa ra, e aha ra, mea rahi ia te mau taime tā tātou i ʻite ra ē, rahi te amuamu, rahi te faʻaʻino, rahi te faʻaʻaururehau. E pāpū ia tātou ē, ʻaita atoʻa tō rātou ʻāʻau i tae roa i te Atua. ʻAita atoʻa rātou i hinaʻaro roa ra e tātarahapa, nō te mea ʻaita rātou i pāpū te parau nō te haʻamoriraʻa i teie nei Atua. ʻO tā rātou i moʻe na i roto i terā rahiraʻa 400 matahiti rātou i faʻaea noa ra i roto i te nūnaʻa ʻAifiti. E ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie, teie rā te ʻohipa tā te Atua i hinaʻaro ra, te faʻahoʻiraʻa mai te nūnaʻa i roto i te haʻamoriraʻa mau. Haʻamoriraʻa te Atua mana hope, te Atua Iehova. Tā rātou e fārerei ra, tā rātou e ʻite ra teie nei, tōna huru, tōna nātura, tōna pūai, tōna mana, nā roto ia i te mau ʻohipa tāna i faʻaineine mai, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite pāpū te Atua, ʻia tātarahapa tā rātou mau hapa, ʻia faʻaineine ia rātou, nō te aha, tē vai ra te hōʻē ʻohipa i tupu i roto i terā ʻoire ʻāpī, terā fenua ʻāpī, Tanaana, ʻoia hoʻi, te faʻaineineraʻa ia, te faʻanahoraʻa i te parau nō te Mesia ʻia fā mai. Terā te fā i muri mai te ʻohipa tā te Atua i faʻaineine ra te nūnaʻa, te faʻahoʻiraʻa i Tanaana. Terā riʻi noa te manaʻo e tōʻu nei tuahine, Ana, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Tioti. Taeaʻe Anselme, e aha te manaʻo nō te pūʻoiraʻa mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou e tae roa mai i teie mahana Faraire? E aha te manaʻo tauturu ai tātou tātaʻitahi, nō te fāriʻi ra ē, ʻo te Atua hoʻi tā tātou e haʻamori? Nō te mea, muri mai, nā ʻoe e ʻōpani mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Ana, roto i te hepetoma nei, ʻua hiʻo mai tātou te parau nō tonoraʻa te Atua ʻo Iehova ia Mōte nō te ʻiriti mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai roto mai te tītīraʻa i ʻAifiti. E tē ʻite ra tātou te hōʻē taime te parau ra ʻo Faraō ē, ʻo vai hoʻi ʻo Iehova, ʻa tuʻu ai au i tōna ra mau taʻata. E, nō reira, i roto atoʻa i te mau taime ʻua haʻapāpū tā tātou ʻite i roto i te pene 5, te pene 6, i roto i te taime haʻapāpū te Atua, ʻoia, ʻo Iehova tō ʻoutou Atua, ʻo tē faʻaora ia ʻoutou. E, nō tātou atoʻa teie mahana nei, ʻaita i taʻa ʻē roa atu, e te parau fafau o tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nō tātou paʻi i teie mahana, i roto i Mataio pene 28 i te pae hopeʻa, ʻīrava 20. Nā reira, te parau ra, te fafau ra Ietu, tei pihaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e faʻaitoito i roto i te tere tā tātou e rātere nei. E ʻite ʻore hia e te mata. ʻĀreʻa rā te parau nō tō, parau tohu tā te Atua e hōroʻa mai, tē ʻite nei tātou te reira i te tupuraʻa i mua i tō tātou aro i teie mahana nei, e tē ʻatutu ra te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻEiaha noa i rotopū ia tātou te ʻĒtārētia mahana i tū nei, tē ʻatutu ra te mau taʻata atoʻa e rahi ra te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E nā niʻa hoʻi i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao i teie mahana nei, ʻaita atu ra e feʻaʻaraʻa ʻo ʻoe tē ʻite i teie mau parau nei. Nō reira, mai iā Mōte i terā ra tau ʻua faʻaitoito, ʻua ʻimi i te mau ʻōtoheraʻa, mau ʻōtoheraʻa, ʻua hōroʻa mai rā te Atua te mau haʻapāpūraʻa i te mau taime atoʻa iā Mōte, tei pihaʻi iho vau iā ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻa, i tā ʻoe tāviniraʻa. Nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻo Ietu ia tē parau mai ra iā tātou, tei pihaʻi atoʻa iho vau iā ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e faʻaitoito mai, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, tei vaiihohia mai, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou, i te parau i te tahito ra. Tē ʻite nei, tē tuatāpapa nei, tē heheu ra mātou i te parau nō ʻĪteraʻera, i te vai tītīraʻa i ʻAifiti, e tae noa atu i te taime i piʻi ai ʻoe, ʻia iritihia ʻoia i rāpae, ʻua tono ʻoe iā Mōte. I teie mahana nei, tei roto atoʻa mātou i te hōʻē ao ʻārepurepu, e pāpū ʻore i tōna oraraʻa, i roto i te mau roʻo tamaʻi, tā mātou e faʻaroʻo nei, te mau fifi rau atoʻa e nehenehe e fārereihia, i roto atoʻa i te nātura, te mau vero e tupu nei, terā vāhi, terā vāhi, e māuruuru ai te Atua, ʻo mātou i Pōrīnetia nei, tē parahi nei i roto i te hau, i roto i te maitaʻi, pārururaʻa tā ʻoe e hōroʻa nō mātou. Nō reira, ʻāreʻa rā i te reira, tē hōroʻahia mai nei te hōʻē parau faufaʻa rahi nō mātou, maori rā, ʻia tuʻu i tō mātou tiʻaturiraʻa, tō mātou faʻaroʻo, e tō mātou haereʻa i roto i te rima o te Atua, e nā te Atua e mātou e arataʻi. ʻO ʻoe, Ietu, tē haere mai e tāraʻehara nō mātou te taʻata nei, ʻia tiʻa mai ʻoe e arataʻi nō mātou, i nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia vai tō ʻoe ra hau i rotopū ia rātou. E tō mātou Atua, tē faʻaineine atoʻa nei mātou nō te tomo i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, e tā mātou e ʻōmua atu i te taperaʻa o te mahana, ʻia arataʻi atoʻa ia mātou, ʻia au i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te parau, i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. I te aroha mai tā mātou pure, e faʻatae atu nei ā nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.